Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, хада сірернең хада пу кӧрігні Сибдей Том. Амды мин пу чооғымны чарытчам ӱнетін логикаға. Ноға логикаға? Мин хайди-да чииттең сығара сыбыра сын киректернің оңдайын піліп аларға сағынчатчам. Нимедір ол сыны, нимедір ол кізі сағызы, кізі ноға піди сағынча, пасха нимес, нименең ол палғалыстығ. Ноға пір чонның кибірлері мындағ, пасха чонның кибірлері олаңай, саңай, я, кизе тоғырғалығ. Ноға пір кізі оңарча хайдағ-да нимені, а пірсі оңар полбинча. Анаң даа вот пасха сурығлар мині сыбыра хайди-да изі чох пирбеҷеңнер, анаң сағынчам, нименең палғалыстығ кізі сағызы. Ноға кем-де орта сағын полча, а кем-де орта сағын полбинча чізе. Мағаа амға читіре таңнастығ ол нимелер. Анаң ол нимелерді істезі килгенде, кізі килче, пу піліс сӱрісчеткен кізі, піліс сӱрісчеткен кізі, пазох хатапчам, я, сағызымны, ол килче хайди-да логикаға. Ниме теені логика, яғы кізі сағызы. Кӧбізі сағынчалар, науканаң айғасчатхан кізілер, наукада тоғынчатхан кізілер, олар логикалары мындағ толдыра. Ам пӱӱнгі сизігімнең кӧргенде, я, науканаң айғасчатхан тоғынҷылар, тоғысчылар, я, хайдағ даа оларның аттары ползын, академиктер, член-корреспонденттер, докторлар, я, кандидаттар, я, кізілернің сағызы ол статустарынаң тиң нимес. Пір членкорлар, член-корреспонденттер, я, оларның абсолютно наука логикалары чоғыл. Хайди олар андар пар полғаннар паза чит полғаннар, анзы пасха сурығ. Че оларның наукаҷа логикалары чоғыл. Аннаңар андағ нимелерді піди кӧріп одырза, мағаа сыбыра хахастығ паза хайхастығ, хайди пу философияның докторлары, я, логика чох хайдағ-да наука тоғыстарын ит парчалар. Олар, сынап чоохтаза, наука тоғыстарын итпинчелер, олар анда сайбағ сағыстарнаң ниме итіп, я, хайдағ-да, хайдағ-да нимелер паслапчалар, а сын анда чоғыл, сағынчатхан оңдай чоғыл, наука пілізі анда чоғыл. Олар, мин ам піди тіпчем, оларны нымах салчалар, я. Мин позым даа нымах салчам, че мин пілчем, хайда мин нымах салчам. Кӧрімге алза, вот, ӱнетін кибелістер пасчатса, я, алай сарыннар пасчатса, алай андағ арах ниме итчетсе, вот, ол нымах, я, анда мин ӱнетін сағынчам, пу кибеліс, я, анда ол нымах оңдайынаң салчатхан. Чоох пасчатса, ол нымах оңдайынаң салча. Че хаҷан кізі айғасча наукадаң, мында нымах саларға кирек чоғыл, мының принциптері саңай пасха, и ол принциптер тӧстелче логикаға. Мына мин ол логиканың таңмаларын орыснаң пурнада хығыр пирем, я, кем пілбинче, ниме, кӧбізі пілбинчелер, че мин аны хығыр пирерге сағынчам. Пір андағ закон тождества, я. Ол пу нимелерді пурунғы античность тузындох таңмалап салғаннар, я, піліс оңдайларын, андағы кізілер хыйғалар ол нимелерді орталап салғаннар. Мына Аристотель хайди чоохтапча. Иметь не одно значение, значит не иметь ни одного значения. Если же у слов нет определённых значений, тогда утрачена всякая возможность рассуждать друг с другом и в действительности и с самим собой. Ибо невозможно мыслить ничего, если не мыслить каждый раз что-нибудь одно. Пір сӧснең чоохтаза, я, сӧстің позының таңмазы поларға кирек. Мин аны хайди хакас тіліне ам тілбестеп алдым, я, хайди айландырып алдым, кӧріңер. Пірліг чоох чозағы, мин аны піди пас салғам. Піліс чолында сӧстің тузазы пірдең артых полбасха кирек. Сынап пір сӧске нинҷе-нинҷе таңма хаптыр сыхса, анда даа пілізіп чоохтасчаң оңдай чох пол парча. Пілізерге дее сидік, сағынарға даа оңдай чоғыл. Мына пу пастағы чозахта, я, закон тождества, мин аны ит салдым хакаснаң пірліг чоох чозағы. Пірнің сыны, я, пір сӧстің сыны, иди тирге кирек. Ам ікінҷі закон, орыснаң мин аны хығырыбызим. Закон противоречия или закон правильного мышления. Два противоположных высказывания не могут быть оба истинными в одно и то же время в одном и том же отношении. Алай ба, из двух суждений, из которых одно утверждает то, что другое отрицает, одно должно быть ложным. Ам улуғ сағысты мына хакаснаң мин піди пасчам. Сын сағыс чозағы мин аны адапчам. Пір нимедеңер пір туста ікі тоғыр хылығ чох полза, ікі пизі пір саңай сынға турбинчалар, оларның хайзы-да чой чох. Я, сыны нимес, ікі тоғыр хылығ чох полза, пірсі чой чох. Мында, мин сағынчам, астыхча ниме чоғыл. Ам ӱзінҷізі. А дальше закон исключения третьего. Если два противоположных суждения, и одно из них отрицает другое, то не может быть третьего среднего суждения. Мында паза пирілче мындағ кӧзідім. Пример. Сегодня либо понедельник, либо не понедельник. А понедельник и не понедельник в то же время, я, орыснаң ол киліспес нимелер. Аннаңар даа ӱзінҷі чоғы, ол мында кирек чоғыл. Хакаснаң мин аны ис салғам піди. Ікінҷілес сағыс. Ікінҷілес чох сағыс. Ікі чоох пазы удур-тӧдір сынап кизе тоғыр ползалар, ӱзінҷі чооғына сын орны чоғыл. Ікі ле чоох поларға кирек. Ӱзінҷі орынның сын чооғы чоғыл, я. Ол ікінҷілес чох сағыс. Ам парча закон достаточного основания. Каждое суждение должно быть обоснованным, то есть каждое суждение должно опираться на факты и логику. Ам ол ох сағысты мин мында хакаснаң піди пасчам. Читкіҷе толымнығ чоох. Полған на чоох сынға турарға кирек. Сынны кире чилирге кирек изере сын чоох пастыра. Вот хайди-да піди мин таңмалап салдым ол киректі, я. А принципы научного мышления и познания. Научное мышление, мин чоохтапчам, сын піліс. Пу наукадаң айғасчатхан кізілер нимес, наука учреждениелердеңер нимес пу, пу наука сағызынаңар, я, принциптерінеңер, сын оңдайның чозахтары, я. Определённость, непротиворечивость, последовательность, обоснованность, я. Ол ох нимелерні хакаснаң піди итчем. Сын піліс оңдайлары, пу піліс оңдайлары. Пілдістіг полча, хайдағ даа чоох пілдістіг поларға кирек. Тоғырхы сағыс чоох, архы-пееркіліг полбасха кирек ол ниме. Иптіг изерістіг, последовательность адалчалар, я. Хайдағ даа чоох кӧместең, кӧместең изере, изере толдыразынаң салып одырарға кирек. Анаң читкіҷе киртістіг чоох, читкіҷе киртістіг чоох. Сын нимелерге турыстыра, сын нимелерге тӱстеле салынчатхан чоох тирге кирек, я. На, вот хайди мин тілбестедім пу законы логики теен нимені хакас тіліне. Мағаа аннаңар хынығ пӱӱнгі туста істезерге позымны даа, хайда мин орта сағын полчам, хайда мин саба сағынчам, ноға мин саба сағынчам, хайди ол мағаа сабарға хынығ полған. Че, алғыс ползын сірерге кӧрген ӱчӱн, я, пу кӧрігні кӧрген ӱчӱн. Сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға, минің хакасның канал пар, я, ам апарчам, постарың кӧрчезер. Че паза тоғасханҷа. Сағынчам паза изере нимелерді, пу логиканың алҷаастары хайди иділчеткен, хайда кемнер хайди алҷаас итчеткен, аның кӧзідімнерін пазарым. Че паза тоғасханҷа.